די אלע וואס האבן א טעלעפאן, א טעקסט, א וואטסעפפ, וואס זאל נאר נישט זיין, ביטע מפרסם זיין אז יעצט גייט מען קענען הערן א סיום דא אין 770. ס'איז מיין כבוד און פארגעניגן פארצושטעלן פאר דעם עולם הרב החסיד הרב התמים הרב ר' אליעזר האלן וואס וועט מאכן היינט דעם סיום לעילוי נשמת זיין מאמע שולמית חוה בת הרב ר' אברהם יצחק. מסכת גיטין. ברוך אתה אדוני אלוהים כל שהכל נהיה בדברו. לחיים לחיים יחי אדונינו אבינו מלך המשיח לעולם ועד לחיים בני חיים מזוני רויחי בכל מרוויחא. ווי די שטייגער איז וועט מען צוליב די וואס פאסטן יום כיפור קטן וועט מען זאגן די סיום. הא? אויך צוליב טירחא דציבורא וואס איז. און נאכער וועט מען חזר'ן א שיחה א סיום פון די רבי. אקעי, מסכת גיטין. שטייט כי תשנא שלח, עס שטייט מלאכי, רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, אם שנאתה שלח, אויב דו האסט זי פיינט, שיק זי אוועק. רבי יוחנן אומר, רבי יוחנן זאגט, שנאוי המשלח, דער וואס שיקט אוועק איז שנאוי, האט מען פיינט. ולא פליגי זאגט די גמרא, הא בזוג ראשון הא בזוג שני, הייסט עס בזוג ראשון איז שנאוי המשלח, און בזוג שני כי תשנא אם שנאתה שלח. דאמר רבי אלעזר כל המגרש אשתו ראשונה אפילו מזבח מרדה עליו דמעות, דער וואס איז מגרש זיין ערשטע פרוי אפילו מזבח איז מורד עליו דמעות, שנאמר ווי עס שטייט וזאת שנית, און דאס די צווייטע תעשו זאלסטו טון, כסות דמעה את מזבח הוויה בכי ואנקה מאין עוד פנות אל המנחה ולקחת רצון מידכם ואמרתם, סאו דעטס וואן פסוק, די ערשטע זאך איז אפאר פסוקים פריער זאגט ער אז מ'זאל נישט חתונה האבן מיט שיקסעס, און און די וזאת שנית, און די צווייטע זאך דעק צו מיט טרערן די מזבח פון די אייבישטער, מיט וויינען און מיט קרעכצן, ווייל ער וויל ניט ער וויל ניט די מנחה און נעמען א קרבן פון אייך, ולקחת רצון מידכם, ואמרתם וועט איר זאגן על מה. צוליב וואס איז דאס? זאגט ער על כי הוויה העיד בינך ובין אשת נעוריך, די אייבערשטער האט מעיד געווען צווישן דיר און אשת נעוריך, הייסט עס די ערשטע פרוי, אשת נעוריך, אשר אתה בגדת בה והיא חברתך ואשת בריתך. סאו כי הוויה העיד בינך ובין אשת נעוריך. זאגן די מפרשים דאס גייט אויף וואס ביי א חופה איז דא צען מענטשן און די שכינה איז דארטן, און אויך איש ואישה זכו שכינה שרויה ביניהם, די י' פון איש און די ק' פון אישה, אשר אתה בגדת בה, זאגן די מפרשים אז מ'קען זען אז מלאכי קען מען זאגן אז דאס איז עזרא וואס ער האט געטון. און ער האט געהייסן אלע אידן אוועקשיקן די נישט אידישע פרויען, און נאר מען זאל חתונה האבן נאר מיט אידישע פרויען, והיא חברתך ואשת בריתך. און אין רשי, די לעצטע רשי, זוג ראשון, די ערשטע זוג, זאגט רשי, אשת נעורים, ובה משתעי קרא, און אין דעם רעדט זיך די פסוק, דכתיב ווי עס שטייט בתרי נחם, אשת נעוריך. וכתיב און עס שטייט ונשמרתם ברוחכם, זאלסט אפהיטן מיט דיין מידות, מיט דיין רוח, ובאשת נעוריך אל יבגוד, זיי נישט פאלש מיט אשת נעוריך. די לעסט תוספות הכתוב קרא אחר, זאגט תוספות מתוקמא אפילו כבית הלל וערווה קאי. הדרן עלך המגרש סליקה לה מסכת גיטין. הדרן עלך מסכת גיטין והדרך אלון דייט לך מסכת גיטין ודייט חלון לא יתנשם לך מסכת גיטין ולא יתנשם נון למה למה דין ולמה דאסי. הדרן עלך מסכת גיטין והדרך אלון דייט לך מסכת גיטין ודייט חלון לא יתנשם לך מסכת גיטין ולא יתנשם נון למה דין ולמה דאסי. הדרן עלך מסכת גיטין והדרך אלון דייט לך מסכת גיטין ודייט חלון לא יתנשם לך מסכת גיטין ולא יתנשם נון למה למה דין ולמה דאסי. יצא מלפניך אבני אלוהינו ולבשנו שתהא תורתך אמונתנו בעולם הזה ותהא לעולם הבא. חנינא בר פפא, רמי בר פפא, רב נחמן בר פפא, חייא בר פפא, אבא מרי בר פפא, רפרם בר פפא, רחש בר פפא, סוכי בר פפא, אדא בר פפא, דרא בר פפא, הר אבני אדני אלוהינו דברי תורתך בפינו ובפיות עמך בית ישראל והנה אלה כולנו אנחנו וצאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך. מעבד חכמינו מצוותיך כי לעולם היא לי, יהי ליבי צמא בחוקיך למען לא אבוש, לעולם לא אשכח פקודיך קוים חייתני ברוך אתה אדוני למדנו חוקיך, אמן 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 סלה ועד. מודים אנחנו לפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ששמת חלקנו מיושבי בית המדרש ולא שמת חלקנו מיושבי קרנות, שאנו משכימים והם משכימים, אנו משכימים לדבר תורה והם משכימים לדברים בטלים. אנו עמלים והם עמלים, אנו עמלים מקבלים שכר והם עמלים ואינם מקבלים שכר, אנו רצים והם רצים, אנו רצים לחיי העולם הבא והם רצים לבאר שחת שנאמר. ועתה אלהים תורידם לבאר שחת אנשי דמים ומרמה לא ירחצו ימיהם ואני אפתח בך. יועץ מלפניך אדוני אלוהי כשמש אז תנא לסמי מסכת גיטין קטע זין להסכל מסכת ספרים אחרים לסמי ללמד ללמד לשמור לעשות לקבץ כל דברי סמי תוסך באהבה וזכות כל התנאים כל התנאים ואמרם ותלמידי חכמים יעמד לי לזרי שלא יתמש היתר מפי מפי זרי וזרי זרי ידלם וזקן בי בזל החתן חייסך בשכב בך תשמע לך וקצי היסי שיחך כי וי יברא עמך וסיף לך שנזכר מאיכם בבינה ושמע אלי שבכבד אדוני עז למי ייתן אדוני יברך סמי והשלום. יחי אדונינו מורנו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. יחי אדונינו מורנו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. יחי אדונינו מורנו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. לחיים לחיים. יחי אדוני מורנו מלך המשיח לעולם ועד. בני חיים זר נביך בכל מביך זר חרב וקיימא. לחיים לחיים. Agun Chodesh, Agun Chodesh, everybody. Okay, a Hadron on Masechtas Gittin. Let's Mishnah, Beis Shammai Emrim Leigar Shad Mesishta Elam Ken Matzabat Vareva Cholo Beis Hillel Afilu Gedichat Avshiloi. The Mishnah says, Beis Shammai Emrim Leigar Shad Mesishta Elam Ken Matzabat Vareva Shnemer Ki Matzaba Ervas Davar Beis Hillel Emrim Afilu Gedichat Avshiloi Shnemer Ki Matzaba Ervas Davar. Na heißt es, sie hat verbrennt sein Kochen בדווקא. רבי עקיבא אומר אפילו מצא אחרת נאה הימנה שנאמר והיה אם לא תמצא חן בעיניו. דאס איז די לעצטע משנה. און דער רבי ברענגט פון די גמרא כל המגרש אשתו ראשונה אפילו המזבח מוריד עליו דמעות שנאמר ואת שנית תעשו כסית דמעות המזבח הוי' בכי ואנקה אם אין עוד פנות אל המנחה ולקחת רצון מידכם ואמרתם על מה? ענטפערט די נביא על כי הוי' העיד בינך ובין אשת נעוריך אשר אתה בגדת בה והיא חברתך ואשת בריתך. ווי זאגט די רבי, אפילו בית הלל וואס מען מעג מגרש זיין זיין פרוי ווען זי האט פארברענט זיין תבשיל, דאס נאר בזיווג שני, מה שאין כן בזיווג ראשון לא יגרש אדם את אשתו ראשונה אלא אם כן נמאסה בו ערות דבר, ווייל יעדער כל המגרש אשתו ראשונה אפילו המזבח מוריד עליו דמעות, און די דין איז מער פון דעם, אפילו הקדיחה תבשילו אין ראוי לו למהר לשלח אשתו ראשונה אלא יעשה חקירה יפה ואולי לא יצטרך לגרשה. קומט אויס אז די סיום פון נכסים פון מסכת גיטין איז אן ענין וואס איז אנטקעגן גירושין. און מיר געפינען אין ספר הזכרונות וואס די פריערדיגע רבי שרייבט אז ס'איז געווען א שטעטל וואס דארט איז געווען רחמנא לצלן פראבלעמען וואס מ'וואלט מ'האט געוואלט אפגט'ן, פארשידענע האבן געוואלט געבן א גט, און די איינע פון די רבנים רבי גבריאל האט געהאלפן און ער האט געמאכט טאקע א חקירה יפה, מ'האט נישט געדארפט ווייל ס'איז טאקע והיא חברתך ואשת בריתך, דיין פרוי איז דיין גוטע פריינט, הער צו צו איר. אויך אין ענין הגט געפינט מען בכלל אן ענין פון אחדות. גט, וואס זיין ענין איז צו אפשניידן צווישן א פרוי מיט איר מאן, ווערט אנגערופן אין תורה ספר כריתות, וואס איז דא אין דעם צוויי הפכיות'דיגע זאכן, מצד אחד, דאס איז ספר כריתות וואס שניידט אפ, דארף די גט נישט האבן קיין שום תנאי וואס זאל איבערבלייבן א קשר צווישן די מאן און די פרוי, דאס זאל זיין דבר הכורת בינו לבינה, אבער מאידך גיסא, עס ווערט אנגערופן א ספר, א גט דארף האבן שרטוט, אזוי ווי א ספר תורה, מען דארף האבן ארכו יותר על רחבו, אזוי ווי א ספר תורה, דין אין תורה איז דאך לעשות שלום בעולם, צו מאכן אחדות. פון ספר פון ספר כריתות לערנט מען אז די גאנצע גט מתחילתו ועד סופו דארף מען שרייבן אין איין דף, ספר אחד אמר רחמנא ולא שניים ושלושה ספרים, דאס איז מער אחדות אפילו פון א ספר תורה. דאס געפינט מען אין די צאל פון די שורות פון די גט. פון די צוויי ווערטער ספר כריתות. די מנהג איז אז מען שרייבט אין גט 12 שורות, ווייל עס ווערט אנגערופן ספר כריתות, א ספר וואס שניידט אפ, דאס הייסט מען קוקט וויפיל שורות איז דא צווישן בראשית און שמות, פיר, צווישן שמות און ויקרא נאך פיר, און ויקרא און במדבר איז נאך פיר. דאס פיר און פיר און פיר איז 12. הייסט עס די משנה תורה איז דאס וואס משה מפי עצמו אמרו, אבער די פיר ערשטע פיר איז די עיקר, דערפאר שרייבט מען ספר כריתות די 12 שורות וואס זענען מפסיק צווישן די פיר חומשים, דערפאר שרייבט מען מיט 12 שורות א גט. און תורה איז דאך תורה אחת, דאס ווייטער די ענין פון אחדות. אויך האט מען געפינט די שייכות צווישן גירושין און קידושין. די דין פון קידושין איז והיו לבשר אחד, און די דין פון גירושין איז כריתות וואס שניידט אפ. און אף על פי כן די דין איז פון קידושין, האשה נקנית בשלש דרכים בכסף בשטר ובביאה, לערנט מען ארויס פון די פסוקים אין די פסוקים פון גירושין. כסף וביאה פון כי יקח איש אשה ובעלה והיה אם לא תמצא חן בעיניו, כסף פון כי יקח און ביאה פון ובעלה, און שטר לערנט מען פון ויצא והותר. מה יציאה בשטר אף הבאה נמי בשטר. די ענין וואס איז אנטקעגן גירושין וואס איז דא אין גיטין געפינט מען נישט נאר אין די ענדע פון די מסכת גיטין נאר אויך אין אנפאנג וואס מען לערנט המביא גט ממדינת הים מתקיפין מהתחלה לסוף ולכאורה איז דאס א וואונדער אין גיטין איז דא א ריבוי גדול של דינים וואס זענען שייך אין יעדער גט סיי די עצם ענין פון די גט ווי מען דארף אים שרייבן. אין וועלכע וועג דארף די מאן געבן די גט צו די פרוי, און פאר דאס אלץ די דינים ווען בכלל עס איז דא א מקום פאר א גט, ווען איז מותר צו אפגט'ן, מצא בה ערות דבר, אדער והיה אם לא תמצא חן בעיניו. נאכדעם איז דא דינים פון שליחות, הכל כשרים להביא את הגט חוץ מחרש שוטה וקטן, וואס די דינים זענען פרטים, זייטיגע פרטים, וואס זענען נישט פון עצם ענין הגט וגירושין, זיי זענען נישט שייך אין יעדער גט, נאר ווען די מאן וויל מגרש זיין דורך א שליח. ווייטער צווישן דיני השליחות אליין, ס'דא א דין אויב די שליח ברענגט א גט ממדינת הים דארף ער זאגן בפני נכתב ובפני נחתם, דאס איז נאר א פרט אין די ענין השליחות פון גירושין וואס דאס אליין איז נישט א דבר מצוי, ווייל בדרך כלל געפינט זיך די מאן און די פרוי אין איין ארט בקירוב מקום, און די מאן זאל זיין במדינת הים איז א דבר בלתי מצוי. פארוואס פאנגט אן מסכת גיטין דווקא אין המביא גט ממדינת הים, דאס איז נאר א' א דין פרטי, און ב' צווישן דיני השליחות און גירושין נישט די עצם הגט, און ג' א דבר בלתי מצוי, און ביאור אין דעם וואס רבי רבינו הקדוש האט אויסגעקליבען צווישן אלע דיני גיטין צו אנפאנגען די מסכתא מיט המביא גט ממדינת הים, ווייל די גאנצע אנפאנג פון דין פון גירושין פנימיות העניינים איז מדינת הים, און אויך אין דעם זעט מען אין גיטין האט מען אריינגעפירט די היפך פון גירושין, אויב נישט די ענין פון מדינת הים איז נישט שייך די גאנצע ענין פון גירושין. און די לעצטע משנה פון מסכת גיטין איז לא יגרש אדם את אשתו אלא אם כן מצא בה דבר ערווה. האט עס געדארפט זיין די ערשטע משנה פון די מסכתא. מיט דעם איז מרמז רבינו הקדוש אז נאך די אלע עניינים פון מסכת גיטין, די יסוד איז לא יגרש. און די ביאור אין דעם איז, איש ואישה למטה זענען מיט אלע זייערע פרטים בדוגמת הקדוש ברוך הוא וכנסת ישראל וואס ווערן אנגערופן איש ואישה, זענען משתלשל פון זעם. אויך די ענין פון קידושין און גירושין אין א מאן און א פרוי למטה זענען משתלשל פון ענין פון קידושין און די ענין פון כעין גירושין כביכול צווישן די אייבערשטער און די אידן. בשעת מתן תורה איז געווען די קידושין אזוי ווי די נוסח פון ברכת המצוות אשר קדשנו במצוותיו מלשון קידושין, און נאכדעם אין זמן הגלות די ענין פון גירושין ווי שטייט אין גמרא תשובה ניצחת השיבה כנסת ישראל לנביא איש אשר גירש בעלה כלום יש לזה על זה כלום וואס איז נישט פארשטאנדיג די דין איז אז בכדי דורך געבן א גט זאל חל זיין די גירושין דארף די גט ארויסגיין פון רשות הבעל און אריינגיין צו רשות האישה, אויב אזוי איז שווער די ענין פון גירושין פון די אידן מיט הקדוש ברוך הוא, די אייבערשטער געפינט דאך אומעטום, איז נישט שייך די גט זאל ארויסגיין פון זיין רשות, און אויב אזוי ווי איז שייך די ענין פון גירושין למעלה? און כאטש די גמרא זאגט דארטן. אז דער אייבערשטער ענטפערט, איזה ספר קריתי עמכם אשר שלחתי? ווי איז, ווי קען זיין, ס'נישט נאך אלץ נישט פארשטאנדיג, ווי קען זיין אז דאס א תשובה ניצחת אשה שגירשה בעלה? און דער פראגע ווערט פארענטפערט מיט די אנפאנג פון מסכת גיטין, המביא גט ממדינת הים, וויבאלד די מאן, דאס איז הקדוש ברוך הוא, געפינט זיך במדינת הים, קודשא בריך הוא סליק לעילא ולעילא, און געפינט זיך נישט בגילוי דא למטה, דערפאר איז שייך די ענין פון גירושין בנוגע לכנסת ישראל, און במילא איז דאס משתלשל צווישן א מאן און א פרוי למטה, און כאטש ואף על פי כן, וויבאלד די ענין איז הלך בעלה למדינת הים איז נאר בגילוי אבער בהעלם איז ואנכי הסתר אסתיר פני, די אנכי געפינט זיך יע, אז אויך בתוך די הסתר אסתיר געפינט זיך די אנכי, דערפאר איז בפנימיות הענין איז נישטא חס ושלום די ענין פון גירושין איזה ספר כריתות. די ענין פון הלך בעלה דאס איז די אייבערשטער למדינת הים, איז דאס איז קומט אראפ פון מעשי בני ישראל וואס די אידן געפינען זיך במדינת הים. די פירוש פון מדינת הים כפשוטו איז אן ארט וואס איז ווייט פון ארץ ישראל, נישט נאר בשטח, נאר ס'איז דא ס'איז שווער צו אנקומען פון דארטן, און די תורה זאגט אלס א דוגמא מדינת הים וואס צווישן איז דא א ים המפסיק וואס א מענטש קען נישט אריבער גיין די ים בכח עצמו און נישט אפילו דורך א בעל חי, און בכדי די מענטש וואס געפינט זיך במדינת הים זאל קומען צו ארץ ישראל מוז ער אנקומען צו א שיף וכדומה. וואס איז דאס אין רוחניות? די ענין פון ארץ ישראל און פון בני ישראל איז ארץ חפץ פון די אייבישטער, למה נקרא שמה ארץ שרצתה לעשות רצון קונה. און ווען א מענטש איז ווייט פון רצון פון דער רצון, און די ריחוק איז אין אזא אופן אז בכח עצמו פון די מדבר אין די מענטש קען ער נישט אנקומען, קען ער נישט צוקומען צו די רצון, נישט נאר נישט מיט זיין שכל, מעלות מן המדבר, נאר אויך נישט מיט אים זיין מידות זיינער, די חי און צומח. ווייל זיין שכל און מידות זענען ווייט דורך די ים פון עולם הזה, ווערט ער אנגערופן א מצב פון מדינת הים. און וויבאלד איז דע מה למעלה קומט דאס ממך, און דורך דעם איז ער טאקע גורם אויך למעלה אז הלך בעלה, דאס איז די הקדוש ברוך הוא למדינת הים. דערפאר פאנגט אן די מסכת גיטין מיט המביא גט ממדינת הים, ווייל די אפשריות און די סיבה פאר די גאנצע ענין פון גירושין למעלה און אויך משתלשל די גיטין למטה איז דורך דעם וואס די מאן זה הקדוש ברוך הוא געפינט זיך במדינת הים. קען מען מיינען אז וויבאלד די בעל געפינט זיך במדינת הים דאס איז מאפשר אז די גט זאל ארויסגיין פון זיין רשות און חס ושלום עס איז דא טאקע נתגרשו מהקדוש ברוך הוא. זאגט אויף דעם די משנה. אז די שליח וואס ברענגט די גט ממדינת הים דארף זאגען בפני נכתב ובפני נחתם, ער אליין דארף מעיד זיין נישט ער איז די מגרש נאר ער ווערט געשיקט דורך די מאן, דאס הייסט אז אומות העולם און די שרים מלכים זייערע וואס בגלוי האבען מגלה געווען די אידן בגלות, און אויך די אומות וואס די אידן געפינען זיך דארטן בגלות נאכדעם, ווייסן, זיי אליין ווייסן מצד זייער שרים למעלה, אז זיי אליין מצד עצמם האבן קיין שום שליטה נישט אויף די אידן, זיי זיינען נאר שלוחים וואס דורך זיי די אייבישטער האט מגלה געווען גירש הקדוש ברוך הוא את ישראל בגלות. און וויבאלד אזוי די גט איז נישט ארויסגעגאנגען. קיינמאל פון רשות הבעל, און ממילא איז עס נישט א גט, איזה ספר כריתות. דארף מען פריער מקדים זיין די ענין עיקרי אין ענין פון קידושין פון די אייבערשטער און כנסת ישראל. די דין אין קידושין איז אז כאטש אפילו אז קידושין אליין דארף עס זיין דווקא פון די איש, און אויב די פרוי גיט כסף קידושין און זאגט הריני מקודשת לך איז אינה מקודשת, דארף עס פארט זיין מדעתה, און ס'איז אוממעגליך צו מקדש זיין א אישה בעל כרחה. און אויך די קידושין פון וואס דער אייבערשטער האט מקדש געווען עמו ישראל בשעת מתן תורה. פארדעם וואס כפה עליהם הר כגיגית האט הקדוש ברוך הוא מגלה געווען האט הקדוש ברוך הוא מגלה געווען זיין אהבה צו די אידן, אהבתי אתכם אמר הוויה, בכדי מעורר ביי די אידן זייער אהבה צו אים, און די ביטול פון הקדמת נעשה לנשמע וואס די אידן זאלן וועלן מתקדש זיין צו הקדוש ברוך הוא, און כאטש די התעוררות אהבה און די ביטול ביי די אידן קומט מצד הגילוי מלמעלה נישט מצד זיי אליין, פון דעסטוועגן האט עס אויפגעטאן די אהבה און די רצון ביי זיי, ביז אז הקדמת נעשה לנשמע ווערט די מציאות פון א איד, פון יעדער איד, אזוי ווי די רמב"ם פסק'ענט אז יעדער איד אפילו אין א מצב ירוד ביותר, נישט נאר וואס איז נישט לייכט נישט בגילוי אלקות בנפשו נאר אדרבה כו', פון דעסטוועגן רוצה הוא לעשות כל המצוות ולהתרחק מן העבירות, נאר דער רצון איז ביי אים בהעלם, בכדי ס'זאל קומען לידי גילוי דארף מען כופה זיין. אזוי ווי דאס איז בנוגע צו די רצון פון א איד להקדוש ברוך הוא, וואס דאס איז עצם מהותו פון א איד, וואס איז למעלה מהתגלות, דאס איז תמיד בשלימות, כאטש בגילוי דאס יצרו תוקפו, אזוי איז דאס אויך כביכול בנוגע צו די אהבה פון אידן לישראל, וואס זי איז פארבונדען מיט זיין גאנצע עצם כביכול, און דערפאר אויך ווען דער אהבה איז גלייך נישט בגילוי ביז כביכול ער גיט זיי א גט, געפינט ער זיך מיט זיי, און דערפאר זאגט ער איזה ספר כריתות. נאר כל זמן די אהבה איז בהעלם, איז מצד בחינת הגלויים ווערט עס אנגערופן אישה שגירשה בעלה, אבער ווען עס ווערט אנטפלעקט די אהבה עצמית דורך ביד חזקה אמלוך עליכם, דארף נישט דארף מען נישט קידושין מחדש, נאר עס איז נתבטל די גירושין פון מתחילתן. איזה ספר כריתות? דאס איז אויך די ביאור אין די מאמר הגמרא אין די ענין וואס הקדוש ברוך הוא ישוב לישראל, כאטש די לאו פון לא יוכל בעלה הראשון אשר שלחה לשוב ולקחתה, ווי קען דער אייבערשטער צוריק קומען צו די אידן? דאס איז דאך גדולה תשובה שדוחה את לא תעשה שבתורה, צוליב די ענין פון תשובה וואס איז העכער פון תורה, קומט בגילוי אז מלכתחילה ס'נישטא געווען גירושין כלל. איז דאך די רצון פון די אייבערשטער אין די אידן און די אידן אין די אייבערשטער איז אויך דא בזמן הגלות ווען בחיצוניות ובגילוי דאס ענין פון אישה שגירשה בעלה דאס צוליב דער רצון איז געבונדען מיט די עצם פון הקדוש ברוך הוא מיט די עצם פון די אידן. און אין די עצם איז נישט שייך א שינוי, וואס לויט דעם איז פארשטאנדיג אז די גירושין בזמן הגלות נישט נאר דאס איז נאר א ענין חיצוני און נישט בפנימיות חס ושלום, נאר נאך טיפער אז אויך בזמן הגלות וויל נישט די אייבערשטער פון די גירושין, המזבח מוריד עליו דמעות, ביז די אייבערשטער זאגט שנאוי המשלח, אז דורך דעם איז מתגלה די קשר, די בונד צווישן די אייבערשטער און די אידן. נאך מער פון לפני הגירושין, ווייל פארדעם איז האט מען געקענט זאגען אז די בונד צווישען זיי איז נאר א אהבה התלויה בדבר, מקיים זיין תורה ומצוות, אבער בזמן הגלות איז מתגלה אז ס'דא אויך אין צוגאב און נאך מער בעיקר די אהבה שאינה תלויה בדבר וואס זי איז נישט בטלה, און מען זעט אז דאס איז אן ענין עצמי. דאס די סיום פון חותם מסכת גיטין, ההולך אחר החיתום, והיא חברתך ואשת בריתך, ווייל די תוכן פנימי פון די גיטין למעלה איז צו ברענגען לידי גילוי ווי די אידן זענען אשת בריתך של הקדוש ברוך הוא, וואס ענין הברית איז התקשרות עצמית. דאס איז אויך די ביאור אין וואס די גט דארף זיין ספר אחד און נישט צוויי און דריי ספרים, דאס איז נאך מער אחדות, א גרעסערע אחדות פון די אחדות פון א ספר תורה, ווייל די אחדות וואס קומט בגילוי מצד מתן תורה איז וויבאלד הקדמת נעשה לנשמע ביי די אידן קומט מצד התעוררות אהבה שלמעלה און נישט פון זיך נישט פון זיי אליין, האט עס נישט חודר געווען אין זייער עצם און ממילא האט עס נישט אנגערירט אין די עצם שלמעלה, און וויבאלד אין גילויים איז דא שינויים און התחלקות, איז דערפאר אויך אין ספר תורה געשריבען אויף פארשידענע גליונות וקלפים. מה שאין כן בזמן הגלות וואס נשמע אלוקות בגילוי, און די אידן זענען במצב פון מדינת הים, וואס די ים וואס טיילט אפ צווישן זיי צו ארץ ישראל, און אף על פי כן זענען זיי מקיים מצוות בקבלת עול ומסירות נפש, ווייל אלוקות איז די עצם המציאות זייערע, דורך דעם קומט לידי ביטוי די אמת'ע אחדות פון די אייבערשטער מיט די אידן, ווי זי איז למעלה מציור והתחלקות, ספר אחד. די כוונה איז אויך אין די אחדות פון אידן מיט הקדוש ברוך הוא ווי זי איז למעלה העכער פון ציור זאל קומען בגילוי. דערפאר די סדר המסכתות איז אז גלייך נאך מסכת גיטין קומט אז גלייך נאך גיטין קומט מסכת קידושין. מסכת גיטין כאטש די ענדע און די חתימה איז והיא חברתך ואשת בריתך און פון דעסטוועגן די ברית איז בחיצוניות איז אין אן אופן אז בחיצוניות ובגילוי בגדת בה האט די מאן אין איר געפאלשט און דערפאר גלייך נאכדעם קומט מסכת קידושין וואס דארט ווערט אויפגעטון נאך מער די ענין פון האשה נקנית לבעלה דאס אין אן אופן פון התקשרות עצמית ווייל קידושין קומט נאך די גירושין און תשובה. קומט אויס עס איז דא אין איר די ביידע מעלות, די התקשרות עצמית, די התקשרות עצמית, און זי לייכט בגילוי. דאס די פסוקים אין פרשת גירושין. פריער איז די פסוק איז מודיע די תוכן פנימי פון גלות און גירושין, דאס נישט א ענין פון פירוד חס ושלום נאר אדרבה ספר כריתות, וואס די כריתות איז בפנימיות, אדרבה. די ענין וואס איז בדוגמא פון ספר תורה ביז ס'איז דא אין אים א מעלה לגבי ספר תורה וואס ער איז ספר אחד. אבער די אידן טענה'ן וואס פון דעסטוועגן דער גילוי איז ענין פון ושלחה מביתו, דערפאר איז ממשיך די פסוק ויצאה והיתה אז גלייך נאך די ויצאה ווערט והיתה קידושין נאך די גירושין וואס יעמאלט וועט זיין נישט נאר די התקשרות כלפי הגלות, נאר ס'קומט לידי גילוי אין ספר אחד בגאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו בקרוב ממש.